Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Da biste uklonili nedostatke koji se javljaju prilikom učenja i da bi taj proces bio što kvalitetniji i produktivniji, važno je da znate svoj stil učenja. Bilo da ste srednjoškolac, student ili ste završili fakultet, ali želite da nastavite da se usavršavate, sigurno ste kod sebe razvili određeni način na koji usvajate znanje i koji vam olakšava učenje. Prilikom učenja možete koristiti više stilova, s tim da će jedan vjerovatno biti dominantniji od drugog. Koji stil učenja ćete izabrati zavisi od situacije, odnosno znanja koje usvajate. Postoje različiti pristupi i načini na koje možete pristupiti učenju. Najraširenija i najjednostavnija podjela tipova učenja je ona koja podrazumijeva 3 tipa učenja, a to su vizualni, auditivni i taktilni. Kada otkrijete koji stil učenja koristite, moći ćete da značajno unaprijedite svoje učenje, kao i da primijenite odgovarajuće metode i tehnike učenja. Ukoliko želiš saznati više korisnih informacija o stilovima učenja, posjeti studomat.ba i rubriku Savjeti. Sretno na ispitima!